Nakalayo ang dalawang team sa ating early first quarter. Manggubat to BB Uba. Screen by Liwas. Manggubat. Floater. Basket. Sa mga naglantaw no, palagi kong like sa tong live coverage o tawagan eh, paki-share para katong mga di ka kita diri sa Sinso Gym, makakita ra gyapon. Manggubat to BB Uba. Back to Janjan, another one ba para kay Janjan, in and out. Liwas with the board. Viral with the board. Taliedo to Gulde. Gulde atake. Euro step, Mintes. Uba, BB, jump shot. Masyadong mahina. And ball will stay with Barangay San Jose. Shout out po daw si Tonton Mindig dol. God bless. Shout out ni Tonton Mindig. Go Napulan, Melody Titoy. Manggubat, kumawala ng 3, Mintes. Uba. Sakto na. BB Uba, atake. And a foul is called against Taliedo. Janjan Uba, pass to number 14. No good. Liwas now with the ball. Liwas hounded by mga players ng Barangay Napulan. And Goldie taps it to Taliedo, but stripped behind by Liwas. BB Uba, agawan ng bola. Manggubat, deflected by Gulde. Baseline inbound. Pass to Janjan. Janjan with a floater. All 10 points ng Barangay San Jose. 8 points ng 10 points ng Barangay San Jose is coming from Janjan Uba and Datanagan with a 3-pointer. Pa-shout out po si Bobby Mindig watching from Barangay Calasandol. Salamat. Shout out kay Bobby Mindig. Janjan Uba hot early sa tuwang first quarter. And the timeout is called by Barangay Napulan with 4 minutes and 52 seconds remaining sa tuwang first quarter. Atong score 12-7. 5-point lead by Barangay San Jose. Uba to Manggubat. Mintes ang tira ni Manggubat and Manggubat is fouled.
And humantok. Will check in para sa Barangay Napulan. First free throw ni Manggubat, pasok. Ay, siya na all, tagay-tagay lang. Okay na tagay-tagay, boss, basta pang chill-chill lang ba. So, shout out ko yung tanan diya sa Barangay Kalasan. Uba, iikot, layup, Mintes. And a foul is called against Barangay Napulan. Go Barangay Napulan. Ana si Emay Puwake. Manggubat, back to number 14. Back to Janjan. Janjan is hot, but turns it over. Tinggal, atake. Tinggal with a variety of dribbles. Kumantok, floater, back shot. Mintes lumingkin with the board. Pasa kay Manggubat. Manggubat, 1-2, Euro step, Mintes. And stepping on the line. Dingal, atake. Dingal, mid-range shot. Mintes. Number 40, first of all, good pass, Kumantok, mid-range Mintes. Number 14, atake. He's fouled. Yung shout out ay kung Goldie dito nga player sa Barangay Napulan. Go Napulan. Ana si Joy Estribor. Laban Napulan si JL Dacua. First free throw, lucky bounce para kay number 14 ng Barangay San Jose. Pangalawang tira, pasok din para kay Banda. Goldie, turnover. Number 20. Lumingkit, pasok ang tira. Manggubat, kumawala ng 3, Mintes.
Villar with the ball. Villar. Tarunga Dinggal. Oh, tarunga daw Dinggal. Ana si Joy Strebor. Shout out lang ko. Go Uba Brothers from San Jose. Manggubat na with the ball. Time winding down sa tuwang first quarter. Manggubat to Asintista. 3-pointer Mintes. Bola na kay Janjan Uba. Janjan layup. Basket is good. Para kay Janjan Uba. Castil. Taliedo to Veral. Veral 3-pointer. Yes sir. Para kay Veral. Ay, sana all, flat screen, Galantaw. Lumingkit, Mintes. And a traveling violation is called against Lumingkit. And that's the end of our first quarter, mga ka-Asenso. 20-12. 8-point lead by Barangay San Jose. Second quarter, mga ka-Asenso. Humantok na with the ball. To Gulde. Gulde iikot. Floater Mintes. Liwas with the rebound. Liwas pinasa kay Magsayo. Magsayo to Asintista. Asintista. Mintes ang layup. Gulde has the ball. Gulde, nagmamadali. Gulde with a layup. Oh, Mintes. Datanagan with the board. Datanagan. Free throw line jumper. Mintes pa din. Bola na sa Barangay Napulan. Castil to Datanagan. Datanagan. Gulde with offensive rebound and Gulde was fouled. Number 7, Ryan Cole, first and ball. First big ball, sponsor. Unang free throw ni Gulde Mintes. Pangalawang tira, Mintes pa din. Dinggal with offensive rebound. Dinggal is fouled. Number 7, Ryan Cole, first and ball. Dinggal, Mintes din ang unang free throw. Tatlong magkasunod na Mintes sa free throw line para sa Barangay Napulan. Dinggal finally makes a free throw.
Liwas. To Janjan Uba. To Mintes ang layup. Bola na kay Campaner. To Gulde. Gulde nagmamadali. Pinasa kay Humantok. Humantok. Bank shot. Mintes. Magsayo now has the ball para sa Barangay San Jose. Magsayo. Fouled by Datanagan. University number 4 Datanagan. Second personal foul. First free foul. John Bola. Shout out sa Napolan team, San Jose team, ana si Abdul Nasser Bago. Gulde sa gitna, baba na tira, Mintes, gets his own board. Gulde was fouled. Basket at may kasama pang foul. What a move by Gulde mga kasenso. Ikot-ikot lang. University number 20. Lewis Stadium, personal foul, third free foul. Swanson, one shot number 20. Mintis lang ang free throw ni Gulde. Magsayo, nagmamadali. Magsayo with the layup. Go San Jose, Uba Brothers, ana si Aiko Ilara. $22.15. Gulde, blocked by Liwas. Pa-shoutout ko sa kong manghod, jersey number 12 sa Barangay San Jose. Ana si Anthony June. So unday ni mo si Asintista day, sir. Shoutout kay Asintista. Campaner. Nabit na turnover. Magsayo with the layup, Mintes. Magsayo gets his own miss. Magsayo behind the back, baseline drive. Pinasa kay Liwas. Liwas, free throw line jumper. Mintes pa din. Liwas, side step, finger roll, is good. Campaner. Kira gitawag ang coach. Jersey number 6. Los Angeles, first of all, for 2 blocks, who has number 4, Asintista, layup is good. Campaner to Humantok. Humantok, iikot, pinasa kay Datanagan. Datanagan, iikot din, pinasa kay Humantok. Dinggal, fake, block,
by Magsayo. Los Lakers. Atong score no, 28-18. 10-point lead by Barangay San Jose. Dingal, pabanda is good. Magsayo, breakaway layup. Mintes, Dingal with the board. Dingal, pinasa kay Campaner. Campaner, atake, Euro step, drop pass to humantok. Mintes, goal din lagi kapag-agawa ng rebound. BB Uba, drop pass to Asintista. Basket is good. Campaner, floater, Mintes, Goldie with offensive rebound. Goldie, back to Campaner. Ball will stay with Barangay Napulan. Taliedo, pass to Humantok. Humantok, three-pointer on the way. Mintes. Bola na kay Taliedo. Taliedo to Humantok. Humantok to Dingal. Dingal, layup. Mintes. Agawa ng bola, magdalawang kakampi. Taliedo steals the ball, but he steps on the line. Asintista, three-pointer, yes sir! Para kay Asintista. Shoutout ko sa akong self na nag-inusara diri sa kilid-kilid. Oh, shoutout ni mo Sir Jerwin Pasigna Balungkas. Mintes ang unang free throw ni Veral, mga kasenso. Sana all 3-pointer. Oy, hi Ma'am Alzaina. Lami lagi kag profile. Uba, to Magsayo na bitawan. Pa-shout out sa two brothers Uba. Nash, Kanyetek, Kuahutor. Oh, shout out daw sa Uba brothers. George, oh my God, I missed you. I miss you pod, ma'am. Baka naman, 8.5 lang na shoes. Joke lang yun. Pero ba hindi ay no? Muhatag si Ma'am Alzaina og regalo ba? Pinaskuhan? Ah, yahaya. Veral, mid-range. Yes, sir! Para kay Veral. Baka uli, inipon-pohon si Ma'am Alzaina. Medyo ko masagot nga wala kay regalo ba? Asintista, to Uba. Uba, jab step through, iikot, finger roll, drop pass to Magsayo, binalik kay Manggubat, bank shot, Mintes, outlet pass to Dingal, 2-on-1 break, Dingal, deep zero layup, Mintes, Uba, Bibi, Manggubat, Magsayo, jump shot, missed. Balik kay Magsayo ang bola. Naagaw ni Veral and Magsayo is called for the foul. Veral, unang free throw, Mintes.
10 point lead by Barangay San Jose. Number 11, jump shot. No good. Taliedo with the board. New Jersey number 28, Chris Block. Atong score no, 33-23. 10-point lead by Barangay San Jose. Unang free throw ni Manggubat Mintes. Veral. Dingal, atake, strip. Ball will stay with Barangay San Jose. Datanagan. Pass to Golde. Golde sa ilalim. One fake. Layup is good. That's the end of our first half mga kasen. So atong score 34-25, 9-point lead by Barangay San Jose. Improve naman lagi ato. Init? Ikaw magbalin yan. Babad na. Ikaw pwede mo ito kayo nakasinilas mo ito. Ikaw. Sinilas mo ito. Nakasabantalan mo ka. Again, sukat atong June 19. Hantod karong adlaw, October 15, ang atong total number of games. 500 games. Okay, ngayon na lista na rin. In 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, ito ba? 3, again, 5, 4, 3, 2, 1. Let's start. Katulad na lista, ang wang palista na mga daog, mo'y kuhatag sa among premyo. Okay? Ang lista na nakadaog kami kuhatag. Ha? Ang wang palista na mo'y hatag sa among premyo. Ha? Okay? DJ, wala tayo ng sitya. Isa lang ha, basta. Alright! Let's start our half-court shootout. Ayaw sa kanya, wala pa kayo masyon. Dito sama. Ikalawa!
Wolves, huwag gamon. Kagana na ko to. Parang bawal yung pinakatuto ka. Kagana. Again, ako, pasalamatan ko si Mayor Santo sa shopping kanindol sa Paliga alang sa mga kapatalunan o basketball players sa Pagadian City. Oh! Hapit! Lang! Yaman! Again, this Hapboy Shootout is brought to you by the Honorable Lance School, our league leader, ang aktibo Managawad defense sa Barangay Bigula. Yara. Wala naman! Gabay na rin! Ako na lang yung premyo. Well mo ito. Wala naman! Okay lang siya. Kung may braso, sige na mo gana. Oops! Okay, kaya na to! Isa pa! Ito rin. Hey, tarin. Round 2! Round 2! Linya na mo dia. Betul. Linya na. Sumpay na kanya. Sumpay na. Idol, diri na lang. Kaya again, his free throw against Hapboy Shootout. Oh! Half-quick! Huwag naman! Again, since June 19 up to October 15, naka 500 games na na para sa Ascenso Barangay Cup. Para si Joyce daw. Huwag naman! Para si Joyce. Ano isa na. Okay, yan. Okay, so nakashoot nag-behind. Flag out. Almost. Okay, si Joyce. Diri.
Yuma, skating Guatemala, final good by Woody Woodward. Ayo, ayo. Anak kanina ba? This time was brought to you by Susunod. I don't get it. And pasensya gamay since ano kay kuan. Kitawag kumantok ka na kitawag ko. And back to our ball game mga kasensa no. So ganyan ay atong halftime break ganiya. Naay nakadaog og kuan 500 pesos upat ka buok. Dan tulo sa audience then isa sa players then naay nagyatagan sa most attendance sa atuang Asenso sugod sa June padulong up to day si Ma'am Lumingkit. Oh, gitagaan og 500. So, shout out daw kay Reynaldo de los Santos. Shout out pod ko ni Eddie Uba og ni Boss Kaloy ana si Nash Cañete kuha hutor. And pa shout out pod ni Jonathan Simafranca Boss Kaloy. Floater ni Janjan Uba Mintes. And that katong 500 pesos din no is courtesy of our lead convener Sir Lance ko. So salamat kayo Sir Lance sa papremyo. And banda scores mga kasenso para sa Barangay San Jose. Shout out San Jose team from Denmark ug sa akong anak Felsi Choi Manggubat ana si Evelyn Matura. Banda drop pass to Manggubat with a layup. Dingal with the ball, 10-point lead by Barangay San Jose and Dingal was fouled. Atong score no 43-33, 10-point lead San Jose. Ball University Governor Oval, first and foul. Dingal, pangalawang free throw, pasok. Shout out kay Aldrian Carpintero na galantaw karon sa live. Good luck sa dula ninyo sa San Pedro yan. Wishing you all the best. Janjan Uba, Mintes ang floater. Humantok with the rebound. Alam ko may nakangiti pag tinatawag na si Humantok. Oy, wako gingon nga pangalan ha. Maang mo react igo. Bato-bato sa langit, matamaan wag magalit. Uba, to Manggubat, layup is good. Shout out kong Honey Jan Daan, ana si Daisy Purisima Maglangit. Then shout out sa akong duha ka manghod, Uba Brothers, go San Jose. Ryan Lindsay. Ball University Governor Corpus. Skating first and foul. So shout out dahil ko sa live control no ni Kuya Jobs, pinakagwapong DJ sa Asenso. Oh, lingi din na siya diri na. Oh, smile na siya ron. Oh. DJ Jobs, then shout out kong Jason nga nabanhaw. The Dr. Vapors ng Asenso Sports. And Queen Raima, shout out kay Queen Raima nga ginay gisaportahan sa team na pulan. Di na lang ko maingon pero number 8 yung number.
Shoutout nyo diha. So shoutout pong Eliser nga nabuhi pod. Oh, ga cameraman karon. And shoutout kay Patrick, the highlight cameraman. And shoutout kay Gilbert, gi-assist ni Patrick. Shoutout sa live tanan. Shoutout nilang Alan, Ulysses o kay Clyde nga nabuhi balik. Shoutout ni tanan. Single. Uba, layup. Ooh. What a collision right there mga ka-Asenso. Uba and Campaner. Shout out ko ni Viral sir. Akong kumpare ana si Rodel Bendong Labonite. Philip J. Taray, shout out. So shout out di ay kay Kuan Rina Jean Maghinay, Tuas Tumban. Shout out nimo. Shout out nimo Kuan. Saan man mag-Rina Jean ko or katong tawag nako nimo perme. Ay na lang. Uba, pangalawang free throw. Dinggal, Euro step, naagaw ni Magsayo para kay humantok sana yon. Banda with a layup. Veral, 3-pointer on the way, Mintes. Bola na kay humantok and humantok. Last touch. Hoy. Ako mo ning ganahan gyud ko mo shout out gyud basta ingnan tagong inaana ba nang inan tagwapo. Yeah, bisaga may ra kayo na para sa ilaha sa kwad ako na kay na ingnan tagwapo. Appreciate kinako na gyud. So shout out kay Philip J. Taray no. Katawa man kada rin na Jen. Uba 4 seconds to shoot. Uba tumanggubat, manggubat 3-pointer. Mintes Castil with the board. Castil, 3-pointer on the way. Yes, sir! Para kay Castil. 9-point lead by Barangay San Jose. Time winding down sa 1/3 quarter. Magsayo, pabanda, in and out, Viral to Castil. And last touch, Barangay Napulan. Ikatawa na lang ni salig man ni Serena Jean God kinaanan ni siya yung mga mga inspiration bitaw. Inspiration. Sana all na inspiration. Uba, reverse layup is good. Pa-shout out kong Glenmark Lagare humantok dar bahalag pilde basta na-checks pag uli alak ka. Kani ba si Glenmark Lagare humantok kay kanang players na Napulan ba ni siya? Pas nila nada ni uli nga chicks di ay. Nila ana si Rafael Gallardo. Si Baliling. Arong score no in the end of the 3rd quarter 49-41. Nabisig og practice sa cheer dance. Mausa di ay. Ag ingon tani ka para tabangan ka na mog sayaw. That's serious biami. 4th quarter mga ka-Asenso. Gulde iikot, variety of moves. Gulde, wow, what a shot, but just could not convert. Lumingkit with the board. BB Uba pinasa kay Asintista, 3-pointer on the way. Mintes, Gulde na with the rebound. Dinggal nanalo ng 500. Mintes
Liwas with the ball and a foul is called against Veral. For jersey number 6, Vera, third personal foul. First three foul. Bola. And sa tanang single diha no? Kaning i-mind daw ninyo si Ma'am Alzaina Esparagera daw. Oh. Dili gid mo magmahay ni Ma'am Alzaina gyud, promise. PMS daki Ma'am Alzaina no, og naglantaw magani karon. Shout out nimo. Castel, 3-pointer away, Mintes. Shout out kong Dinggal, tarong agdula, buay. Di pa tanang buayas Dinggal, oy. Manggubat with the lefty layup. Pastilan, may nadol, agoy, abtika, kita ni Jerwin ay. Idol Jerwin ba, abtik yung kayo. Oh, ganahan ko mag-commentator ba, basta na Sir Jerwin, kay taas kay gradar ba. Oh, pamaindol, Arnold Ortega. Grabe, daga na kayong wine, no? Ugma, gani namin pag kita ra inyo tomorrow. Oh, so, okay rin na siya, magkita-kita ra ta ugma, naman gyapoy dulaw niya, so ugma day rather. So kita-kita na diri sa covered court. Pa-shout out boss sa akong amigo nagalantaw sa China na si Ching Ba. Hapit na basa pero galawang George man eh. So di ka na niya maelad. Oh, wala rin na travel. Ogoy, ning kiat na gid sa Alzay na Esparagera. Eh. May na tol, naara ko diri kilit-kilit. Basta mamayan ganin ni si Ma'am Alzay na pag makauyab ni tungod na ako, dapat palitan dyan ko ni Mog shoes, ma'am. 8.5 na shoes. Mo na isabot. 8.5 na shoes, size ng 8.5. Diligay mo magmahay ng Alzay na yun, promise. Kung na siya kaning beautiful, pretty, cute pagyud, then hot pagyud. Asintista to Uba, pass to Manggubat, baseline drive, pinasa balik kay Uba, jump shot is good. Laning kiat na si Sir Jerwin, pastil lang kabawa. Veral, tuhumantok. Back to Veral. Veral block by Lumingkit. Balik kay Humantok ang bola. Humantok. Pinasa kay Taliedo. Taliedo with a jump shot. Yes, sir. Go, Idol Dinggal. Ana si Rinovic Gumila Navar. Manggubat. Pass to Asintista to Uba. Aatake, balik kay Manggubat, 3-pointer. Gets it off on time, pero mintis lang. Castil now with the board. Back to Gulde, naagaw ni Asintista.
Only a 7-point lead lang pala ang hinahabol ng Barangay Napulan. Mang Uba. What a pass to his brother. Mintis lang. Lumingkit with offensive rebound. Lumingkit. Basket at may kasama pang foul. Go Jason Taliedo. Ana si Diane Jane Gallardo Taliedo. Igsoon mo ni si Taliedo na player, ma'am? Agoy! Pastilan kiligon sa kiligon juga ba mine na single man ka halaka Sir Jerwin. Atay gipangutanag single ba daw. Basig minyo na daw ka Sir Jerwin dayon 5 kabuk anak then magulang tanan. Uba. Atake. Turnover, bola mapupunta sa Barangay Napulan. Na, Ma'am Alzayna, labaw pa single ni Ma'am. PM is the key dayon. Naarna siya. Pa-shoutout kong Christian Sila, ana si Clint. Shoutout kay Rene Jen maghinay to as tumban nga sabaan kayo. Basin ng Sir Jerwin ba, nakay 5 kabuk anak, magulang tanan. Basta mga gwapong tao gani, di lagi na ulo ang possibility ana. Patay ang lamok. Pero walang foul. Piti kay lamok. Dragon tong lamok ba? Pero walang tinawag ang ating referee. Humantok, layup. Galing sa puso ni... joke lang. Ay! Silan! Muguho on dayan, mapaghalataan ni noon. Uba. Fake, Asintista, corner, 3-pointer. Mintis, another rebound by Lumingkit, and Lumingkit is fouled again. Lagi. Ako ni mo Sir Jerwin. PM dahil ni Ma'am Alzayna. Ayaw, nagpaabutag siya mo first move. Kaya kaning mga babae, dili na sila mo first move, bahala pang madugta tang tanan. Shout out kay Boss Gabriel, nga gibiyaan ko dire. Gitagaan ra kog aper. Shout out kay Boss Gab. Kikilig si kuan. Kikilig ko sa mga love life sa mga kuan sa mga loyal sa ato ang live stream ba. And Humantok has committed a foul, fouling Lumingkit. Ay kabala ka Humantok, bahalag foul ka. At least naakay Reyna. Mo-react na yun. Shout out ko sa akong mga papart Dinggal og Humantok ana si Derek John Javier. Lantan matik na Sir Gab. Basta about mga inana, I got your back. Dan na Sir Idol. Sir Jerwin, tungod na ako kay nana kay katsat magabi magngisi na ka matulog. I-update pag ko Sir Jerwin og ahan ang inyong ahan ang inyong stage ba? Mga talking stage pa ba or curting stage? Matik bahalag foul si Humantok basta makashoot kay Queen. Yan ana si Boss Gabriel. Kita-kita rato Boss Gab, kita doon nakabalo ato. Gulde atake, fouled by Manggubat. Bangaa sa Dumantok ihungit na wa pa nasulod. Lahi man gud ang gipahungit ni Humantok daw. Ang layup ni Humantok bagihungit na daw dahil namintis lang ang comment section asa magkamot cheer. Cheer sa kuha, Rinadjen. Para di ka maglibog.
Last 2 minutes mga ka-Asenso. Uy! Pa-shout out daw ana si Benjamin Tapinit. Shout out sa mga Kawit boys dahil no. Shout out ninyo dia sa mga Kawit boys. Balo na mo dyan tanan, kamo tanan diha. Shout out sa Tapinit family. Ug sa Pigorido family, shout out po. Oh, ana ba rin na Jin? Sa kuha gid support gyud kay mura bantag walay pinagsamahan ani ay. Datanagan sa corner, 3-pointer Mintes. Mintes ang layup sa pole naman sa puso ni Ehem. Katawa na aron pag si Queen mo katawa. Gikilig kay murag bahulog ang marpil. La grabe si Busgab. Grabe si Busgab. Sakit ako tiyan katawa. Nga naman na mamalsay na. Viral missing na 3-pointer. 12 puntos na ang hinahabol ng Barangay Napulan. Team Kawit tagak sa miha. So pasensya kayo sa mga taga-Kawit no. Natagak yun na to ang team. Sayang pero sige bawi lang ta next time. At least we learn. Hashtag Chot Reyes. Mangod na ko na sa Talia de Sir, win or lose, go Barangay Napulan. Japon from Malaysia. Gigan ba Malaysia si Ma'am Diana Jane de Ice. Napog kayo mga parente diha sa kwan ma'am, sa Malaysia. Mga uyuan ako. Shout out mo ko nila di ay. Shout out ako sa Banahera family og sa mga kwan Kadiraw family diha sa Malaysia. Shout out ninyo. Taga ako. Ana gid na siya, ma'am. Bawi lang ta next time kay dili pa man kani ang last nga Barangay Cup. Napay sunod ani. It's expected basta si Mayor Samico dili gyud niya ihunong ni as long as siya ang mayor. She's na Jen. And that's the end of our ball game mga ka-Asenso. Winner Barangay San Jose. San Jose will move on to the next round. Maayong gabi kaninyong tanan. We'll see each other tomorrow for the semifinals of rural and continue play-in of Urban Division.